Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj khawv koob uas tshuab qhov muag rau peb cov niam cov txiv, peb cov Hmoob sawv daws tag nrho tib si. Nej twg paub lawm lub no ces ho mloog seb puas zoo ib yam li nej zaj. Ho yog tias cov tsis tau paub lub no ces ho los kawm thiab ho los xyaum thiaj li paub coj los mus ua siv nyob rau hauv nej lub neej. Kuv zaj khawv koob tshuab qhov muag no mas yog ib zaj uas kuv yeej tshuab zoo zoo no los lawm, uas yus lub qhov muag nws cia lam tau lam nyob lam mob tuaj. Hais qhov tseem ceeb tshaj plaws mas tej lub sij hawm uas nej mus plob hav zoov, mus ncig teb ncig chaw na yom, thiab uas cov niam cov txiv sawv daws nej muab tshuaj rau luag tej es nej tsis yuav nqi na yom, ces thaum ntawd ces nws yuav ua mob rau nej sawv daws. Yog li ntawd, hnub no kuv qhia ib zaj khawv koob tshuab qhov muag rau peb sawv daws. Cov uas tsis tau paub ces ho kawm, ho cov paub lawm los ho mloog thiab es ho kawm ntxiv thiab seb nws ho puas yog zoo ib yam li nej zaj na. Thaum kuv hais kuv hais qeeb xwb, tab txog thaum uas nej ua ntawd ces nej mam li muab coj los mus hais kom ceev nrooj thiaj li yom. Sib coj mloog tau. Yaj los koob, fam hnub tes hnub taw, fam me tais me diav, fam hauv txaj hauv ncoo, fam chaw tso quav tso zis, fam qab txag qab txees los kuv tshuab, fam poj yawm txwv txoob, qua hleb qua ntxa los kuv tshuab, kom yaj kom xuam, kom huv kom zoo, kab yeeb sij hawm mas tseev thim laj thim sob thim chim. Nws tsuas luv luv yam no xwb yom. Es yog tias leej twg ho mloog txog ntawm no lawm no ces rov qab mloog dua nej thiaj li yuav paub kuv hais ib zaug xwb. Ho zaum no mam txog qhov uas kuv qhia nej ua kom rau lub qhov muag na. Uas thaum twg lub hnub tuaj liab pliv puag tim uas npoo ntuj na, xya sij ko ces hnub hnub tawm ces tus mob mob qhov muag, ces nej kom nws ntsia mus rau sab hnub tuaj, nej sawv sab hnub tuaj, ntsia mus rau nws lub qhov muag, ho muab ib daim khaub hlab liab coj los npog nws lub qhov muag na, mas nej hlawv ib tug xyab ncho pa los coj los mus ua ti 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 no rau ntawm nws lub qhov muag na. Ces nej hais zaj no tag nrho, zaj tshuab qhov muag no tag nrho, ces nej tshuab, nej tshuab ti ti ntawm lub qhov muag, tshuab kom nrov nrov, siv zog tshuab tag zog tshuab ntag, tshuab nrov nrov nws ob lub, ib sab qhov muag tshuab peb pas, ib sab qhov muag tshuab peb pas mas yog li ntawd. Yog li ntawd mas ob lub qhov muag mas tshuab ua rau pas na. Ces tso tseg li ntawd, nej thiaj hais ob peb zaug, nej mam tshuab ib zaug los tau. Ho uas nej thiaj hais ib zaug ces tshuab, hais ib zaug tshuab, ib zaug tshuab li ko tau tag nrho. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kuv zaj khawv koob no yuav muaj nuj nqis rau peb cov Hmoob lub neej uas nyob pem roob. Vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov phooj ywg huv tib si sawv daws yuav pab txhawb nqa thiab uas mus kawm ntxiv lawm yav tom ntej es lub neej tseem txom nyem ntev. Yog li ntawd foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.